Tervist! Siin Turk Gaming ja täna teeme Fortnite streami. Ootame natuke aega. Kohe lähen mängu. Võtame selle. Nii, paneme solo. Jälme mängu. Oodake üks hetk, mul natuke kajab, ma tahan kuulda, kas mind kuuleb streamis. Väga hea. Kuuleb. Kui keegi tahab mängima tulla, siis ma võtan kõiki. Kaua sa läheb siin, kurat? No nii, ma arvan, ma olen pleselt. Ma arvan, ma streami kaua ei tee mingi paar mängu. Kui jäägi tahab tulla, siis kiiresti öelda. Aga ma arvan, et mingi tervisel ajaga, kui ma siin streami teen, on nagu paar vaatajat ainult. Ma praegu on üks vaataja. See on nagu, see stream on nagu rohkem, siis see saveb see video YouTube ära, siis see on põhimõtteliselt nagu video. Läheb video, on mingi 10 minutit saab pärast streami lõppu. Fuck! 20 elu ainult! Fix, suured tänud sulle selle kommentaari eest. Aga see pole kindlasti best stream. Ma teen seda lihtsalt sellepärast, et mul pole mitte sittegi teha. Fix, suured tänud, et sa jagasid streami. Nii, kuhu minna võiks... Ma arvan, et salt jääks normaalne koht praegu.
kolm vaatajat ja kui keegi tahab mängima tulla, siis kirjutage. Või noh, lisage mind sõbraks, mu nimi on Tati Klimp Fortnite'is. Või kui te ei leia mu nime, siis välge kommentaarides enda nimi, ma võtan vastu ja siis saame koos pelada. Kurad, mul on liiga väelusid, ma praegu saavutus võit mulle. Ma olen tõmmunud sinna, tõmmunud paar seenekest alla ja siis lähen, seal on mingi vend oli. Ossa reis! Nelidest elu! Fuck! Lähme praegu return to lobby's. Suured tänud kõigile, kes praegu seda streami vaatud. Ja suur tänu sellele tüübile, kes on likinud seda streami. Nii. Ma ei tea, miks ma seda vastuisi võtasin ettevalt pokki. No jah. Tuleb siis veelt soolata ja teeme see kord siis no pohku ei teeme ka tavaliselt, mul areena ikka keeb korralikult üle vahepeal. Suurt tänud nendele, kes on likenud streami, ma tõesti tänan teid. Freddy, ma ei tea miks ma Forti pelan, aga mida sa muud näiteks tahaksid mängida? Viis euri. No kurat, no. Viis euri aga. Freddy, ma ei tea, võibolla ostangi, aga kindlasti mitte täna. Ma vaatan, mis mul ema ütleb, kui ma küsin, et äkki tahaks NBA-d. Aga Freddy, kus sul midagi muud on pakkuda, mida ma võiks pelada? Mida? Mida võiks pelada? Mul on praegu mõttes, mida ma koos saaks pelada ainult Rocket League ja NBA. Mis NBA? Kui nüüd GTA 5.
aga Rocket League mul on ära kustutatud nagu. Ma pean uuesti tõmbama mingi 10 minutit selle aega. Pigem mängib Fortnite'is, no ma ei tea. Ega mul riskub see mäng varsti kuppa ette ka, nagu mingi... Ma varsti panen niimoodi rage, et... Ma panen kinni lihtsalt selle ja siis ma vaatan, mis mul muud mängid on siin. Seal käib mingi fight. Oi perse, kuradi sit. See on mingi 100 inimest. Oi jah. Et kui ma kirjutan inimestele, et äkki keegi teeks mängima tulla streami. No. Mis siin mängida siis on, mis game mode siin on? Mida teeme äkki randoms kohada? Oi. Vaatame siis kinni ka ehk ära. Ah, raisku. Ma arvan, et siis kinni paneks äkki aura. Sest miks mitte? Whoa. Hello? Hello. Hi. Where we should go? Okay, Lazy Lake sounds good. Anyone else have mic? By the way, I'm streaming right now. Are you? I'm doing Fortnite stream on YouTube. Oh my god, Matthias. What's your YouTube channel?
perse, ma saan surma siin. Guys, help me. There's like 10 people in my house. Oh my, aimbot, aimbot. Fuck. Aimbot. Kurat, mul kaob mingi heliga ära, mingi sitad kõrvakad. Oh, I knock one. Can you take my reboot card? I'll try. Good. Not another guy. Oh, good. Oh my god. Hormon, good, nice. Take the other sky reboot card cup, please. Yeah, I'm gonna do it. Please don't come. This is not good. Oh my god. Home run took down 3 people with harpoon gun. Incredible. You can do it, mate. Oh, no. Wait, what? GG. GG. I'll go back to the bed. Oh, meta, we should put on Norske. Och så är det bara en som snackar liksom. Du vet, det var en streamer. Ja, det var rart. Hvorfor tar han ikke hva han heter? Hei, hva sant? Jeg har lyst til å sjekke ut. Du kunne jo subbet på han. Ja, han kunne jo gitt meg en shoutout. Shoutout. Alright, let's do... miks ma inglese keeles räägin. Ma olen nii harin juba. Okei, teeme veel squad fill'i. Kurid sit pilt see on. Ma arvan, ma teen paar filmimängu veel ja siis ma panen streami kinni ka haitab tänaseks. Hello. Guys. Anyone have a mic? Now let's go to Pleasant Park.
Do anyone have a mic? Hello? Ma arvan, see on viimane mäng, mida ma teen täna. Take this guy reboot card, please, guys. Raisk, siin on mingi sita ünn. Raisk, jälle ma ei kuule, see game sound ja need kõrvakad on nii sitad. Mis siin toimub? Voh, antke tactical siia, siis ma tunnen ennast turvalisemalt. Nii käib see asi, raisk. Come on, guys. Raisk. See kord läks napikalt. Äkki jäi järgmine kord nii napikalt enam ei lähe, raisk. Sorry, et ma ei räägi lihtsalt, mul see ka ei tea mitte. Nagu siin teised ilmest pulevad ka seda. Ja ma ei saa teise voice channelisse ka minna. Aga noh, see on viimane mäng ka, nii et puhul. Oi, kurat! Kui teimbotid... Oi, ei! Nii.
I'm going near to shield truck so we can have full shield. Oh damn, it's taken. Let's go to Salty then and kill anyone. Everyone. They're running there. Kill them. Oh shit! Yeah, I know. I'm going back there. Don't worry. I'm gonna kill them all. I hope. Please give me shield or heal. Please, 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 please. Yeah! What the fuck? Okei, kutid, tänaseks aitab, ma arvan. Et head aega.